บ่สมจะมีสู้ดอกบองบองปนปนตักอ๋อได้กระปุงตุสนาตามประปอนยูทูบบ่าบ้านเออเวลานี้เขียนบัตรตำแหน่งกรมหุ้นอีบีซีก็เมนวัดตำเมนโดยเลิกเชียร์ประเทศนบัตเตะตรงตัวดังสกปรกบ่าคือประเทศนบัตมูเทียบประเทศนบัตนั่งทรมในยัยมาดองเฮ้ยบ่าแล้วนี่เลิกสายจิตทำไมดำใบเอาบ้าจึงบนไปโปรจึงงื้อประเภทนี้คือท่าสบู่บ่าสบู่จึงงื้อไอ้คือจึงงื้อหอมสดใสโป่งสว่างบ่าหอมสดใสโป่งสว่างนะสบู่นะบ่านี่ตึกคลอโรฟิลล์อันนั้นช่วยซาช่วยคลังบ่าจังมนโจลตลอดประเทศนบัตก็สมสวากุ้มกันกรรมวิธีเป็นลือสกปรกบ่าให้กรรมวิธีเป็นลือสกปรกนี้มีการอุปถัมภ์โดยกรมหุ้น EBC นะกรมหุ้น EBC จะกรมหุ้นได้มีบัตรปีเสาร์เชียงมาเพย์ชั้นจะกรมหุ้นได้มีจำแนกดังกรุกร้อนจะกรมหุ้นได้มีผลิตภัณฑ์กรุกร้อนบ่าบัตรปีเสาร์จำแนกดังผลิตภัณฑ์บ่าสำคัญนั่นเงยเนี่ยบ่าบัตรปีเสาร์จำแนกดังผลิตภัณฑ์นั่นคือตัวบ่าใบดังรวมคะแนนเงยเราบานได้บ่าจังให้บันทับบองบองปมโอนไปคลาสกาดอกใส่สกปรกเพียบนั่งฉลาดแต่รื้อข้อยังไม่จึงการลุ่ยแต่ผลิตภัณฑ์ดังดอกใส่สกปรกเพียบแบบหน้าพองจังจอมแต่เนี่ยลุ่ยนั่งรอไงได้ตามแต่ดังเมาส์นะบ่าก่อนจุลแล้วจังก่อนก่อนลุ่ยไอเดอร์ก่อนลุ่ยแล้วก่อนดังถัดดอกใส่เบียบไม่เปียกปอนสกปรกเพียบนั่นยัยได้จอมถ้าจึงงื้อนั่งดังดอกใส่เบียบไม่บ่าจังคือบอกบองผมโอนอายเจริญเรื่องกรมหุ้นอีบีซีขนมกะดอกสลายนะบ่าให้กรมหุ้นอีบีซีแต่จะกรมหุ้นพัดลจุ่มแหน่ดังนะจะกรมหุ้นพัดลจุ่มแหน่ดังภายในคังสกปรกเพียบโดยเมียนประปอนยูทูบบ่าโดยเมียนประปอนยูทูบบอกบองผมโอนโจลตัวมือยูทูบเต๋อไว้เปียถ้าอีบีซีปนลื้อสกปรกเพียบบ่าอีบีซีปนลื้อสกปรกเพียบนะยังไว้เปียงเต๋อนะ EBC สอบอังเล่หายดอกเคลียร์สอบขมายนะปุ่นลือสกปรกเพียบนั่งหนังเคยเนี่ยจังมือจมือไอจังสวายยอลปีประเภทจมือไอเจิงโจมือช่อบัดไอตำเนะตำน้องยังเมียนปปอนตำเนะตำน้องเมียนเพย์นั่งก็ EBC ปุ่นลือสกปรกเพียบได้นะให้เพย์มวยเทียดนั่งคือปางลีฮื้อสอบหลัดตังนั่งให้นั่งเพย์มวยเทียดคือ EBC ปางลีฮื้อ EBC นะจังยังเมียนเพย์นั่งใบประเภทเพย์นะให้ยังมีน Facebook นั่งปีคือปังลีเฮนน้ำมวย Facebook ให้นั่งปังยืนมวยจังบ้างนกนงเพจของมีน Facebook ของมีนนะบ้องบ้องปุ่นไอ้ตำเนะตำน้องบัดให้กรมหุ้น EBC ยังประชาเปียใส่ทานไอ้บ้านทมติดหลังนี้บ่มีนอมจ่าลูกตาลูกยายจ่านั่งกอดปอบบ่าพเนกอดตารอเคยเลยตูรศัพท์ดังเลยตูรศัพท์มวยนาไอ้มวยนาบ่าจังก็เลยนึกจะบาดจมเรียบจูนนะกรมหุ้น EBC มีน่ะใส่ทานนึกจะเลขปีร้อยมาเพย์เอาปีร้อยหกสับประมวยบ่าจะเลขปีร้อยหกสับประมวยบ่าพลอยเลขมาร้อยห้าสับบ่าพลอยเลขมาร้อยห้าสับบ่าขังคร้อยมันตีเป็ดแปลกโกสมะหรือหาวถับเป็ดลูกสองปีมดหาวถับเป็ดลูกสองนะขังกรอยนั่งบังกรอยนั่งไปจะปีร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยจ่อตามเพลย์ปีจุ่มเฮียงเป็ดนั่งเมาบ่ะเป็ดประกอบสมะนั่งจ่อเพลย์ปีเจ็ดมวยมาบ่อยถ่องมาตามเพลย์เลขมาร้อยห้าสิบแบบเราเลขมาร้อยห้าสิบไม่จ่อเราบองเป็ดปิงตะบงจุ่มเฮียงเป็ดปิงตะบงนะไอจ่อมาตรองมาฉลองกัดกรอยเป็ดฉลองกัดเพลย์กัดมวยเดียบไปยังเพย์สามสิบเมตรได้แบบจังดอกแจ๊ปีหกผมมวยเพลย์เลขมาร้อยห้าบ่านักนงสังกัดตลอดที่ปีบ่ายังใหญ่ปีสังกัดบ่าขยมดักในจอมสัวเชียงนะดักเดากรอยนากรอยนาบ่ได้ในเลขตัวซับบ่บ่ปุ่นตำเนะตำนองเมาเมียนโซนดอกปีเก้าปรำใบดอกมุ้ยมาพัยปรำโซนดอกปรำเก้าปรำใบดอกมุ้ยมาพัยปรำนะเลขตัวซับนั่นคือเลขโดยตะเคียนได้บ่ายใหญ่จอมเข้าตะปปอนท่ะเอาโซนไปสับปรำใบไทม์เลขผมใบมวยเตียนมากกว่าตัวอื่นเนี้ยเก่าผมใบดำมวยเพย์ปรำได้เลขตัวสามนั่งเมียนอ้อยบอกผมโอนมือขนมนังเต๋อบาดายอะไรนี่คือบาดสมจูลตอดอลจุ่มงื้อโรเลียสสายโป่งสว่างแต่มาดองบ่าจุ่มงื้อโรเลียสสายโป่งสว่างนี่สมบูรณ์เมนเทนอะไรนี่สมบูรณ์ใช่แล้วนะ
Và dân hào chưa biết sao ông lê thà epididymitis. Epididymitis. Nè, epididymitis. Chẳng chùm ngư rồi lia sở sái bông xoá. Và dân có lọp, đăng lọp lưu khắc lái vì môn các bạn lược ả thà thị bài bình dô vì bộ phê chùm ngư nâng mà xa ở lâu ngày nếp lược mà xa tiết vô miền nẹ xua chả ơn ở lâu bình dô lại bàn chấp bạc ná. Và ả lấy môn chô ta đo chùm ngư có dô lp sở sái bông xoá rư có cổ pinh hào cổ pinh của bạn nẹ là hào cổ pinh dân tớ nè nẹt là hào sơ sai bông xoa chẳng tới chẳng mùi ná có ọt khó thế đôi từ cái này đấy nè chia cọp bính như rồi còn chia sơ sai to cho bông xoa xâm rắp là ối từ cam hồ nâng stock túc nâu tì nô và chia sơ sai to cho bông xoa nè to cho bông xoa xâm rắp ối từ cam hồ rồi còn mẹp đặt chun từ cam hay nâng stock tốc nâu tì nâng và chẳng cứ ní bọng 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 dùa là tớ nâ tức cám trong bàn phần lất đòi bọng xoá hay stock tốc không có bình ní đàm bay lụt lọt thùm thoát cực gọn không có bình tỏ bụi và chẳng dương đạp tớ đạp hay dương mơ rụp hiệp nè cái nế và dương mơ rụp hiệp nè và sở say đó nghe nè sở say đó nghe nó cái hào epididymitis nó là lia epididymus epididymus nó cái hào sở say đó ngay epididymus đó nè nhưng chẳng dừng khơi thà sở say nè bật bài nè bật bài đôi cái riệp đó cái đấy sở say đó ngay để hào thà sở say pon xoa nè sở say đó nè chẳng dân dô bì à sở say bông xoa cả lấy nó cứ xa mẹp nó stock tốc tực cảm đầm bây giờ tực cảm nó nguyên nè lụt lo đầm bây giờ tực cảm về thông thoát là ổ vô tực cảm để thông ban phần lật đòi bông xoa liêm nó bìm toàn thông thoát đi nó về thử stock tốc năng tuyệt nế stock tốc tần năng đầm bây giờ thông thoát stock tốc nó cứ dạ bê chô bì xa bà đài đấy nó nế nè chẳng bằng bằng bông xoa anh dô nó chẳng snap ở toàn chùm nè cái hào tha cặp pin như rồi còn sợi dây bông xoa nó chia cặp pin to cho bông xoa và to cho bông xoa sẽ mẹ ở đặt ở tất cả những hố hay stock tốt nâu tận năng đập bay ở với thùng thoát nè cái nông cạp to bụi năng và chẳng bằng bằng bông bông dừa lắm đó dừa pi sợi dây năng ai đại dương hào chụp sao ông gây thập epididymus epididymus nè và năng dừng khơi nè anh ấy rụp tô vậy nè sơ say đó nè ao bông xoa pi đó nè anh ấy rụp tô anh ấy rụp bằng nghĩ ở thôm anh ấy cái thứ ở bị thôm ở vô ở squal thà sơ say đang chăng mình lẹ cái nặng bài bật bài ruồi như ruồi cành cành chăng và sơ say bông xoa đất kinh chun tật cảm bị bông xoa tật cắn tàu plau chăng nâu cày plau nôm và sơ say bông xoa nâng sẽ mẹp đặc chún nè tật cám bị bông xoa tật cắn plau chén nâu cày plau nôm nè và nhưng chẳng biết miền à sơ say nâng mẹp đặc bị bông xoa mốc bị chén tật cày plau nôm bị chóp chìm mũi nâng à cặp pin nhọ cặp pin prostat đó bị to chóp nâng cặp pin prostat đó cái đấy và nâng ngay sơ say nâng chẳng biết miền run vía biết miền bọ nè cái hào thở flow với sự mẹp đặc chun đằng ạ ấy bảo ăn miên flow nâng tất cam ban chênh là việc mạch tử ăn tơ ruồi tì nè chẳng hạn nâng tất cam bị chênh tạm đằng sự say bong xoa sự thật nấu bật bàn chồ khné ao chuột nấu bị cày bong xoa ai miên pro vay đào tàu mà pay fit smart nâng phổ mày cái đấy ai miên pro vay đào tàu mà pay fit smart của mày với chấm này về pi sập đá đầm bay ở tự cám rốt pi trong mặt hàng từ trong mặt hàng tiền và bông xoa tàu cá về ha sấp tàu học sấp ngay đầm bay phần lít nó tự cám ở cực còn và chẳng dừng cái lệnh mời chẳng cái đấy và cái lệnh mời cái này rụm cái đấy và chẳng chập pi phần này mặt hàng nắng tàu đo mặt hàng nắng tàu đo lơ đâu nè tao lo lứa rốt mà cày plau nô mà tọp chọp cho mồi cái pin prostat ta say nè tiếng pi nè mà tọp chọp như chăng bà sờ mép ấy tật cảm nó người hồ bà hay chết tu tới
ការដែលចំណាយពេលណារត់ទៅម្ខាងទៅម្ខាងហ្នឹងគឺថាចំណាយពេលទៅ២អាទិត្យនោះ៥-១០ថ្ងៃនោះទៅកម្មហ្នឹងរត់បាទហើយណែដើម្បីឲ្យមានទឹកកម្មពេញអាកពេញហ្នឹងណាព្រោះទឹកកម្មត្រូវត្រាំទុកហ្នឹងទៅតាមទុកអាទឹកកម្មហ្នឹងនៅកពេញហ្នឹងឲ្យវារីកធំធាត់ចឹងត្រូវការពេល បាទដើម្បីឲ្យច្បាស់តើយើងជុលវាយល់នោះដើ្បីឈានទៅរកការដោះស្រាយគេណាចឹងសរុបរួមទៅហ្នឹងហៅថាសរសៃហើយ APP Dimas ហ្នឹងបាទ APD Dimas ច្រឡំ APD Dimas បាទសរសៃពងស្វះហ្នឹងគេណារូបភាពអានេះពងស្វះនេះបាទនេះពងស្វះចឹងវាមានសរសៃវាតភ្ជាប់នឹងតមកបត់បែនចុះឡើងចុះឡើងយ៉ាងឡើងទៅដល់ក្រោយប្លុកនោះបាទយើងមើលរូបនេះហ៎ បាទមានចឹងមានលក្ខណៈចឹងសរសៃនឹងឡើងទៅដល់ផ្លោកនោមហ្នឹងជំងឺរលាកសរសៃពងស្វះឥឡូវយើងនិយាយមិញហ្នឹងយើងស្គាល់ពីសរសៃពងស្វះយើងស្គាល់ពីទូនាទីរបស់វាស្គាល់ពីប្រវែងរបស់វាស្គាល់ពីរយៈពេលដែលវារត់ណាដែលទៅកម្មរត់ក្នុងសរសៃហ្នឹងណាទៅពីចុងម្ខាងទៅចុងម្ខាងហើយស្គាល់រយៈពេលដែលពងស្វះផលិតទៅកម្មណាបាទឥឡូវយើងស្គាល់ឥឡូវចូលដល់ជំងឺម្ដង ស្គាល់ហើយឈានទៅរកជំងឺជំងឺរលាកសរសៃពងស្វះជាប្រភេទជំងឺបង្ហាញពីការរលាកសរសៃនៅក្រពេញពងស្វះឬក៏ឈឺចាប់ក្រពេញពងស្វះហើមឈឺចាប់ចុកអួលក្នុងពងស្វះពីកម្រិតស្រាលទៅកម្រិតធ្ងន់បាទស្ដាប់ឲ្យតាន់ណាជាប្រភេទជំងឺណែបង្ហាញអំពីការរលាកសរសៃពងស្វះ បាទឬក៏រលាកក្រពេញក៏បានហៅថាក្រពេញក៏បានសរសៃក៏បានដែរពួកគ្នាតែលាកទៅវាហើមហើយហើយតែហើមហើយវាឈឺចាប់វាចុកអួលក្នុងពងស្វះនៅពីកម្រិតស្រាលទៅកម្រិតធ្ងន់ណាការរលាកបង្កការរំខានរហូតដល់កិច្ចការផ្សេងៗមិនអាចធ្វើបានណាហើយអាចហើមរហូតដល់ត្រូវវាកាត់ក៏មានបាទកាលណាវារលាកខ្លាំងបាទរលាកខ្លាំងទៅវាបើវាហើមមកពងស្វះហ្នឹងណាបាទលាកទៅខ្លាំងពេកទៅហើមខ្លះពេលខ្លះទៅកោវាកាត់ទៀតក៏មាន បាទលាកទៅខ្លាំងពេកទៅហើមខ្លះពេលខ្លះទៅកោវាកាត់ទៀតក៏មានបាទអញ្ចឹងអានឹងគឺជំនាញខាងវាកាត់ណាអញ្ចឹងជំងឺរលាកសរសៃពងស្វះហ្នឹងអញ្ចឹងអ្នកឥឡូវមើលរូបភាពនេះបាទនេះគឺជារូបភាពជារូបភាពធម្មតាហើយនឹងរូបភាពដែលរលាកបាទខាងឆ្វេងនេះធម្មតាខាងស្ដាំនេះរលាកឃើញទេនេះសរសៃនេះសរសៃអោបជាប់ហ្នឹងវារលាកឃើញទេហើយរលាកហ្នឹងដោយសារបាក់តេរីវាចូលពីលើមក បាទសាប់បាក់តេរីវាចូលលើមកអញ្ចឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលរលាកវាហើមហើយហើយហើមអាស្រ័យលើកម្រិតរលាកនឹងប៉ុណ្ណាបើសិនក្នុងករណីរលាកធំហើមធំអញ្ចឹងទៅរលាកតូចហើមធំអញ្ចឹងមកណាហើមតូចអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញទស្សនារូបភាពនឹងឃើញខាងស្ដាំហ្នឹងគេណាបាទហើយនឹងប្រៀបធៀបខាងឆ្វេងខាងឆ្វេងអត់រលាកទេខាងស្ដាំរលាកណាបាទរោគសញ្ញារលាកសរសៃពងស្វះ បាទរលោកសញ្ញាហើមក្រហមទុនទៅនឹងថងពងស្វះបាទហ្នឹងបើសិនវារលាកអញ្ចឹងវាហើមក្រហមទុនគេនៅនឹងថងពងស្វះគេណាបាទអញ្ចឹងស្ទាបទៅទុនទុនហើយពេលខ្លះរឹងទៀតហើយមូលហេតុដែលរឹងហ្នឹងដោយសារវារលាកខ្លាំងវាក្រិនណាក្រិនអាសរសៃណានេះណាសរសៃលឿងលឿអាសរសៃខៀវខៀវណាអញ្ចឹងសរសៃហ្នឹងគឺវាអោបមកជាប់គ្នា ជាមួយនឹងពងស្វះហ្នឹងតភ្ជាប់អញ្ចឹងវារលាកខ្លាំងអញ្ចឹងវារឹងវាក្រិនអីចឹងទៅណាបាទដំបងដំបងវាមិនទាន់រឹងក្រិនទេដំបងបងគាត់ហើមហ្នឹងចង់ជាក់ជូនអញ្ចឹងជាស្រីហ្អាឡូនៅណាអូអត់ទេបាយមិនដែរមិនដែរណា បាទអញ្ចឹងរោគសញ្ញាយើងដឹងណាណារោគសញ្ញាហើមក្រហមទុនទៅនឹងថងពងស្វះគេណាដំបងដំបងវាអញ្ចឹងហើយវាហើមក្រហមទុនមានមិនទាន់ធ្ងន់ទេហើយបើកាលណាធ្ងន់ណាអានឹងឈឺទៀតបាទនឹងអញ្ចឹងបងបងប្អូនគេណាបាទអមានទៀតមានដុំសាច់នៅនឹងពងស្វះណាជួនកាលវាហើមខ្លាំងអញ្ចឹងទៅវាកើតជា นะการจะดมสัจนะดมสัจนั่นคือการตามระยะการหาไม่เสียตึกนะจุงกาลธรรมดาแต่หาไม่เสียให้ปวดนั่นวิถีจรรย์ลมโหลมโหบ่าจรรย์ลมโหเชียมลมโหตึก
đấy đấy đó hàm tóc viêm ste và cái đó nó gọi chụp ảnh hạt chảo để chẳng mơ tiệp tóc được đồng sạch chia chia nữa bà sân vừa cần là dây nó rừng mình nè tiệp tóc đó và chốc uôn không bông xoa nè đi có biển để chốc uôn không bông xoa nó không cả này để bạn trí bị chôn từ đó năng tiệt và chúng các bạn trí bên đầu thơm mà cái hào thà AP đi đi mà xong tì nè đầu thơm mà sở sai rồi có cái pin năng tì bị ở chôn từ đó không nghe nè bạn nó không cả lại thế sạn ná bà sân bạn trí bị chôn từ đó không à năng thơ tục bông xoa năng bà đầu và hào mà crop bông xoa năng bà đầu cái đấy bộ anh ấy sẽ plow để về tranh chôn bàn ta miền ấp tranh chôn cả đây này nè anh ấy không cả đấy về trắng đó nè trắng cả là hầm chôn từ đó không nắng nên bà hầm thùng khăng ấy đó sẽ tránh cắt đó đang cắt cắt mà khang ấy bông xoa nè nè trong bây giờ trắng đó nè krun mình sôi krun nè chư pu này thằng cào mà bà sân là không cả đấy về thùng tàu về krun này về mình sôi krun chư pu này thằng cào mà việc đo tam sợi say của bộ cana ca hầm nắng về rút tàu tam sợi say nắng à rồi hốt lần tàu đó là trồng mặt hàng tiền nó càng lứa đó à nắng về chập đầm chư à chập đầm chư chập đầm chọc nó chọc này buộc càng cầu nắng anh nè rồi sao về liệt tàu đó nắng bộ sợi say về nó say về cái đấy anh trong bây giờ chun bong bong bộ bàn diệp nhá hầm cái liền nè chúng các bên hầm cái liền tiền của miền này và hai ông cái liên nói sao bạn trí về tàu bằng co panh ha cặp bình tức à đang bạn này thằng bạn trí chi liên chốn từ đó cặp bình tức này chẳng hai ông cái liên à đang cái đấy vì miền đường chả ớn là bạn trí đang ai chi liên chốn tàu có làm con ông sài phong xóa hãy chúng các ai chi liên chốn từ đó cặp bình tức giờ hai tàu cái liên nâu nâu song kháng ngả nô mực tiệt là về khác còn chẳng tiếc của miền nữa và nôm nhật à đang con ông cạn đây đại việt đó là liệp lọc nôm đấy bạn trí khác bình chẳng cái này liệp lọc nôm nó còn nôm nhất chứ chắc về nôm mà được còn miền chiếm nó miền miền chiếm không tự cảm và về ai chẳng đá cái là liệp lắng mình rôm phê đấy chưa và rôm phê chứ hay liệp lắng về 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 miền chiếm miền ấy tiệt chẳng tới chẳng về nó về say tụ lớp hết nguồn ngố nay chủng người năng tề nó chẳng bằng bằng phổ ôn mơ vô lạ và bản thân cái nông cạn đấy bạn thấy về riêng đào tọt đo cặp pin tự động ngay năng tiết ăn cần là thôn đi đó và mua là hết rồi lấy sợi dây bông xoa ở lấy dương dây bị mua là hết thả mua là hết đấy bạn cả mẹ chỉ người đằng chúng người lấy sợi bông xoa chỉ tu tới bằng co lắng đôi chúng người cam rồi đợi chạm cái đấy chia tu tử và co lắng đôi chùm ngư cam rô và phía chả lắng chả lắng cam rô miễn bạc tử lý chỉ liên chôn tam sở say bằng hô tức nó cắt chlong cắt nó tam cực pinh prostat miễn bạc tử lý chỉ liên chôn tam sở say bằng hô tức cam và chỉ liên chôn tam sở say bằng hô tức cam nó phải chạy cho bạc chẳng mở nó chúng ta không có vay khổ ọt khúc nè phía trang chỉ ngư nâng về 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 cao trên phía chỉ ngư cao mà rộp nâng ấy cứ mà rối về chỗ sân tại bài sắp phía rối ấy à liệt sạch bông xoá chở là bạc trí trên phía bộ phết nó phía cái hào STD đó Sexual Transmitted Disease đó giờ chẳng trên phía nâng chẳng chủ ngư rồi liệt sạch bông xoá chỉ tu tớ bằng co lắng đôi chủ ngư cao mà rộp miễn bạc trí chỉ chỗ tam sạch sạch bằng hô tự cám chlong cắt tam cơ pinh prostat tàu cán bông xoá bạn thấy bộ phết này chia bộ phết bạn thấy bằng có chủng ngư bộ máy rư có nâng chủng ngư khá đề mẹ bà chẳng chẳng bà chẳng chẳng chủng ngư bộ máy sơ bố hay chủng ngư khá đề mẹ rư có xoài bạn thấy nâng về chi liệt chuyện tọa đo nâng hay vì chi liệt tam ná vì chi liệt tọa đo là sơ say nâng à sơ say chanh bì cơ pinh prostat nâng tớ bùa say bằng hồ tơ cám với nó bẹ cả đá cơ pinh prostat nâng bà à bẹt cả đào đang ở chân phần tơ cám bị tơ hôi cho lon cắt ăn được màu và đang trồng chèo cho bạn chân đó ấy đờ về đại dương miền bạc tử ri nó cho lon pi là nam mà nè và về nước bạc tử ri nó bị chán chân bạc tử ri nó ai chuyển chỗ tam phần nằng
à chỉ để chôn tam phần đằng bà chỉ để chôn tam phần đằng đó là cái pin sẽ xây ao cho bông xóa về nơi nắng bạc có ở miền cao rồi liệt nếu mà đong tích mà đong tích mà đong tích ở liệt hâm cần rừng ấy chết có miền ấy bởi sao là bạn thấy nắng ai nắng về khá chênh bây giờ cả lại sẽ xây epididymis nắng là xây ốc cho bông xoan nó vì chưa biết cho đó thì chúng ta đâu đó có bình ta đó bông xoan nó bắt đầu ta đó nó chọc và chọc xa lý ta lý chọc xa nó gì tu tư nè chẳng bong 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 dồn là dồn bị phê chung ngư liệt kẻ hào xây bông xoan nó cứ sân tầng tầng o hai cả chênh bị chung ngư cà mà rộ hiện chả ơn đúng không mà rồi miền sân là bài sắp cao sắp rồi ai bắn xua thằng ai bị chung ngư xê nhé ai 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 cả trên bị chủng ngừa liệt lậu nôm thỏa mặt đa nó có biến này và nó có biến bắt còn rò tại tôi chứ mình chả ơn đấy nè tại tôi chứ phía chả ơn là trên bị mê rốt bạc cam rốt nâng và chẳng sẽ đọc toàn á mù là hết rồi liệt sở say bồn xóa chỉ tu tấu bồn co lắng đói chủng ngư cam rốt miền bạn thấy chỉ liệt chỗ tam sở say bằng hô tật cám cho lòng cắt tam cửa pinh prostat tập cán bồn xóa bạn tử và phép đi chơi phép bạn tử bằng co chùm ngư và mấy là rư co chùm ngư khá là đềm bìa và chả ơn chân ná ta là chùm ngư rồi liệt sai bông xóa ai mình bằng co lang đôi chùm ngư ca mà rộng đại tế à, dân ai xua xùm đua ta cho anh nâng chung các kéo bị chùm ngư ca mà rộng nâng miền tế miền đáy ná miền đáy á nâng bằng là việc tệ phía tách à chùm ngư rồi liệt sai bông xóa co ai mình mến đôi xa tè mê rốt ca mà rộng đại cái đấy tại ai một bị bạc tử lý rồi liệt phạm nốm rồi có bạc tử lý bằng coi chùm ngư liệt gặp bình prostat còn ta miền chùm nôn phía rối tạch tụi nào và đây tha thử mà liệt phạm nôm thử mà liệt gặp bình prostat ấy bạc tử lý về nó cứ ọt ọt chân ọt chi liệt chôl tỏ đó nâng tê và bạc tử lý liệt phạm nôm ấy thò mà đá về gầm rò nế và đây miền cạn này bị xe chẳng đây tại số bố đúng không ạ số bố đúng không cứ chỉ người cam rộ ngủ ăn số bố cho năm mới tới bờ sân chia bao chỉ người cam rộ nó ăn chia tế rồi có chia mình đánh phía chán tất đó là chỉ người hàm ra say bông xoan nó bảo bà phía chán nó chẳng chẳng bên thay dân thập chia bao chỉ người cam rộ nó chia phó nó bà này chẳng cái đấy bà mơ rú cái đấy nè nè anh ấy cái hào popo run run nè nè bà rồi xem bằng hộ tất cả mà chẳng là cái pin nó rồi nó rồi top cho tất cả rồi nó cho một bông xoan đi và cho một bông xoan đi chẳng bạn thấy bây giờ này lâu tận nắng thôi mà đã bạn thấy trên bị plau nô máu bị chọn cắt máu cái pin prostat nói về miền plau bằng bay và plau bằng bay bảo vệ về ở trên màu khăn nè trên màu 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 khăn này khăn tua phết bỏ ra tới về ở trên tận nắng về chôn chỉ để chôn tận nội bình nè chỉ riêng chỗ tàu đó sai bóng xóa và có cả rồi liệt nè anh chẳng gì chẳng hết á ba ta ấy chúng người liệt sai bóng xóa tục mình bàn phía báo nhưng mình quay cả lần nè bà sân tục ở phía báo ta ở mình quay cả lần nè chúng người liệt sai bóng xóa bà tục mình bàn phía báo tế vì ai bà coi mình bánh hạt con ngộ hơi bà sân bà bạc trí chỉ riêng chỗ đó bóng xóa vì ai căn tệ con ngộ rồi liệt cao tục trâu việc cắt chỉ làm mà anh đang chẳng ai bà cao na dương ăn ban chia bà tết bạn thấy bên đâu đang lời đi hay cao na bên đâu nó về bà cao côn bà cao trâu hay bị truyền chô tao đòi ti chùm rồng nữa tao đòi cả lại bông xoan đang ấy cả lại phần lịch tao cam đang ấy chẳng ti bông phất thua ở trung tri này cao phần lịch đang ăn ban bị giáo hay bị giang tiết nữa cứ tha hầm can clang tơ clang tơ anh nói tiêu hóa đó bà tiêu hóa là hầm clang tơ clang tơ clang tơ à năng vị thị sa mẹ cả đê bà chôn đầm nạc cả cắt năng bà sân không cả này chẳng á chẳng bọc bọc bốn thật bị giặt phong bà tớ bị giặt bà giấy nhoi mẹn tên á tệ tôn chừng ngư năng chẳng xung lúa xua thật tớ chừng ngư là liễn say bông xoát tục mình bàn phía báo ai bà coi chừng ngư ý khả anh đi quay ạc cục nếu bà tục ở bàn phía báo tớ bị miền bảnh hại chẳng bà tục ở phía báo tế à năng hàm càng năng lắng hàm càng năng lắng vì ai chỉ đi chỗ đó bông xoát bà hay bà chỉ đi chỗ đó bông xoát chúng ta việc nguồn ngộ bế to cắt nó cắt này cái đấy hàm khả năng cho chẳng ở đây này nè hàm khả năng về bà có bạn trí vị trí điện đo bông xoáy căn được thôn là đang mình sẽ ở đây nè bà chẳng bong bong bốn cua tè
lấy lâu đọc sai toàn về với liền đấy cũng tục lồ bom đã phía ba đấy cũng tục và tục dù má này bằng hạ chào à lấy chỗ tôi đó xùm nô xua thật ta chừng ngư nâng tâm phía ba là bị mạch nè chừng ngư đi bà tam bọt bị sáu và cứ miền tệ đi chôn chào nó miền miền nẹ chừng ngư chào nó để cao đại chìm ngư lệ say bông sva hay mưa cả em xem xem ở chia khá chôn mà khai bi khai khá du khai có biết đấy bà lê tháng năm nâng mình chụp mình cho nếu bắt đầu trâu bà bà trâu với còn on vậy đó cơm hôn IBC ban chui ở tệ đi chôn bỏ những chia trả ai ca chia nâng cơm hôn ăn vật là cô ca bi miền này thả ở sốt có trâu bà ở cháu lại ở sốt nó có trâu bà à phần lứt là phó thoa mà chết có trâu bà mặt bàn bà sân là dương bà ta ở sốt tế bê khá ở chia tế phía trả nè còn là thu có on tại bà dương bàn bà phần lứt là phó thoa mà chết tới dưới mũi à nâng chia đại cho bà bà chia đại cho bà nó cứ lò máu cứ dương sự kê khơi nè nhưng chẳng mê này thay chừng ngư ní cứ chia chừng ngư đá là bà có lăng đòi vỉ rút nó bạc trí đưa cho nét tao rồi quay thăm bè đời bà cháu thăm bè đọt bà nê chừng ngư bà phê nâng bà vê chia bà phê bà có lăng đòi bạc trí đôi chân ấy dân trâu đặt thăm bỏ đặt thăm mình bạn còn đặt thăm bộ phết nát để dân cua đặt thế đấy bà ấy tìm pi trâu prau và lật phao chạy đại kha tao không bà ọt prau ọt bá này bà ọt prau ọt nghề chi ấy là thành chân đó nhưng chân chồng nói thăm để trâu prau thì mối cứ bộ bộ thăm sầm lấp bạc tử bà bộ phết bộ bộ ông tìm vô tích đã bị sầm lấp bạc tử nè còn là dân sầm coi thà bạc tử đang chia bộ phết ấy hay ta có prau thăm ấy nâng cơm hôn IBC dân miền cầm play ở hơi nó ọt bà rõm thế ná bà ai tầm nẹ tầm đồn máu chẳng bọn đây đại khát tàu bà ơi ọt chào bà này chẳng ngư chẳng chẳng bà nâng trong bà dồn chùn bọc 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 chẳng ở dồn tí bí bà lật tàu bà để chăm bạch tàu bà miền bà bà lật tàu bà ơi chăm bạch tàu bà hay xùm nô xua thái cho bà dân bà thầm thân năm đó mạch bà chăm bà lật tàu bà thử ấy bà thầm thân năm bê khá ọt chìa bà bê khá phía chá nào nó vì vô riêng cài bỏ dưỡng việc bắt bóng cầm lăng sát và riêng cài bỏ dưỡng việc bắt bóng cầm lăng sát đôi chứ này à ca hơ mà ca sát nâng cứ thả riêng cài dưỡng này thừa thì tế phần lực phó lõn thì tao chui và phần lực phó lõn thì tao chui cầm lăng sát nâng ở khả lăng lần vinh cầm lăng sở mặt ở phía riêng cài bị thoa mà chết nữa thừa dẫn ná ấy nè kê hạ thả riêng cài nâng miên sở mặt ở phía cực rắn nông cạp sát đòi thoa mà chết hay à tháng năm ní à bộ phê tháng năm để dân prau ní đầm bay sầm lấp bạc tử thế, nè quan bạc tử nước ban bọc cà rồi lịa ruồi mà hời, đôi chân này à cà cà sa cà bọc bạc cà rồi lịa ấy nó cứ riêng cà như nè thôi, quan là lớn nó riêng cà như một thẹn, nè cả ta để thẹn nó hơi để lịp tháng năm ọt chia đâu, và lịp tháng năm mới có ọt chia đây, nên cả ta để thẹn nó, đôi chân này à quay để dân trâu đọt sai ở sầm bọc cà bọc phốt và lật phốt chạm bạch trâu prau chìm mùi. Hãy bài khóc nha cả là mau ấy thức ở bên chúm tỏa thế. Bà công phê ở bên bà răm thì ở bên chúm tỏa ở bên bà cháu ấy thế. Chẳng bong bong bồn bồn á, chứ rơ bà. Bà chứ ngư bộ hết đi khi ông xe bà cháu này. Nên cả lòng mau miên tăng nẹ nấu cao bộ tế thiết của miên này. Bà chẳng nâng bật lật bà đại cụ bà ơn á. Hay chúm bùa phần này khang của sốt ấy là nâng cứ nâng bà tạm cái đó. Còn là bà dồn chìa rùm ở dồn chẳng thạc đạch hát. Chỉ người nâng trâu bà bà ở sốt đầm bấy đọc xa rái cho mùi nâng bộ bạc tử rì. Bộ miên đè sốt đấy đầm bấy xâm lập bạc tử rì bàn. Tí bí phần lật đập hòl đè cua bà. Bà phần lật đập hòl đè cua bà. Bà phần lật đập hòl đầm bấy ấy. Đầm bấy được nhóm dê chân sở rộp rùm thác đầm bấy nó bằng cao ấn xâm mặt đẹp hiếp xa rồi bỏ riêng cài nâng cao ấn khăn. Và dương mân bằng cao ấn xâm mặt đẹp hiếp xa rồi bỏ riêng cài ở khăn tế. Bê nó cứ tham biên cao bà không cao chia bà. Ất nghe chia rì dàng chẳng còn là thu đó bà nâng. Hay bà ất chia cao tiền. Né. Ba nâng chăng bình dồn chun bong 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 bàn chriếp né. Chăng cô đau đầy dương trọng đọc sài chìm ngư rồi liện sài bong xoá nâng cư bản năng hay. Miên xùm nuôi cho đang tiết xu mau thà. Cho à ca bà bào nâng ta bà bào tiàng đầy cu đầy rử tê. Ba nâng cư thở bà bào đá nâng. Ba thở bà bào đá bố ca na mà nông nâng miên đầy cu miên đi thập bọc cót. Chia ca chlong nó mau bị đại cu nâng ai. Bà miền bạc thà ri nó mau bị đại cu nâng ai. Đôi chứ nế bờ vô lõ thật chia bao tiền đại cu bỏ dương. Tiền bỏ rõ cái đó nhờ ri gọi đau ý ná. Bà bầm chân tế ca là dương
chia hơi ai hơi hơi dương miền cà rùm phết đòi ở miền cà pìa nút ăn nó tròn tiệt nó tròn tiệt nó chư tiệt nghe đấy và nên dòng sông bị chạy tận đang vô cả lò mà miền sầm nùa xu hình trắng đấy nè hãy khi nông cùng lông bê đẹp chia ba lắm có miền cà tòm sân đài tòm rùm đầm nê nhân sân đài nè đầm bay cùng mọi bộ phận lâu phết bỏ dương nó thua cà khlăng vô cả bông đẹp chia ba chẳng ao việc chia sát sân tư nè nâng trọng bị dồn chun chẳng á bà chẳng bong bong bồn bồn miền sầm nô su nom ấy thay em tiết chị ấy cái chuyện toàn luôn tẹt tông lấy tour sắp ở miền lấy đông nâng hơi nè lấy tour sắp miền bay buồn bỏ bòn nó chả là lấy hay YouTube anh chơi chồn mời tại bà chẳng xong ở con trai chụp bô ca tạm đàn tu sân à bà nữ xài video mới đi hay cùng lấy chui share to cái này hay xem bong bong bồn bồn miền chìm ngư lệ xài bóng xoắn nó cứ xong chơi tẹt tông máu tạm lấy lấy tour sắp bằng máu bà rồi có tạm pay tạm ấy xua nó tạm đăng bà xong ở cuốn xong chùm rệp lìa bà.